Tuáñí eçé boi táikko de na? Kiyólla? Ki de? Yót boiccí de yá. Górot meéc céc, sula zalai nofarir. Nisottún zainó uggúa meéc aní do na. Fottí din meéc loi zallaibi né? Aijja meéc sára uggúa zallai félo. Meéc sára sula kene zalaiyum? Añár cónsaror mazé zeéne meéc sára oin lagigói de yó, endilla. Sasa, añí uggúa gan cíkito. Ki hoós uçó? Hoilla gan íba? Ki gan? Silpi Miya Kholifar gan. Íba hoilla gan uçó? Gan íba ga sai. Íba hoilla gan uçó? Éilla no ga, areggúa ar dhoilla gorí ga sai. Abbu, añí mori zaiyum boi. Kiyólla morodde uçó tui? Hoós na? Añí fal marir. Ó fut, zan no maris, zan no maris. Ki de añáre hoós na tui? Abbu, añí biya goijjum. Thík asé, ó fut. Tolla toré biya goráiyum, lamai, lamai. Giya ki ó fut, yala cónnar dam hoó thiañ ya? 2.5 lak thiañ. Tui hoón? Añí toré no siní. Mori zagói tui. Za, taratari aiyó. Zunaki bábi zamai azi giyé. Añí zai ailé ki faiyum né ki? Eddin né eddin e duniya yiánottú azi zagói foribó. Te añí zaiyóre ki giya goijjum né ki? Kintu Zunaki bábi to beci hañder. Íbare kiyó samlai no fare. Yían age no hoóbi né tui?